Funkinkoolu ti. Fiimoo kono, nte le Lamin Sarik Bama ti, i ka a fo nte le Mbasira. Nte le mu Finkinte musoo ɲiŋ ti. Ok, i la wo ɲininkaaroo fanaŋ hasayaata baake le. Tooɲaa loŋ, n na ɲiŋ society kono silaŋ, wo siifaa siyaata. A siyaata. A maŋ ke nte faŋo la fenkoo ti, miiroo ti, n ŋa a ke. Bari Ala taa koolaa, miŋ ye a tinna m be Team Kitab bii tiloo, wo le mu n na boss ti, wo le mu Kitab Fati ti. Bari kabiriŋ a ye role ɲiŋ dii n na, ŋa a loŋ ne ko m be a play noo la, so wo le ye a tinna ŋa wo role play. Haa, because a siyaata le nak, ŋa miŋ ke tentiŋ, a be doolu la family kono le. A mu siyaata moo doolu la family fanaŋ kono, a be wo le ɲaama. Ok, ŋa a je le ko i ye role ɲiŋ, i ye a play perfectly. So, kabiriŋ i ye a role play, a koolaa society kono i ka i perceive ɲaadii le? Because niŋ i fintita ŋa a loŋ moo doolu be jee le, i suutee ɲiŋ ne. I naata, yeah, i ye a ke ɲaadii society? Yeah, a be wo le ɲaama, niŋ moo doolu, tooɲaa loŋ, kabiriŋ ŋa ɲiŋ role play, niŋ n finta, moo be a fo n ye ko Lamin Sarik Bama fele, Mbasira felentiŋ, i ye understand ne? So, comme niŋ m maŋ tara ɲaameŋ nuŋ society kono, silaŋ ɲiŋ Sareti Bayilaa ye n futandi wo stage o le kaŋ daal. A be wo le ɲaama. Wo ye wo dii ntolu la. M be duwaa la, niŋ i maŋ ke wo, m be baa la. Because drone o tenten, ntolu la cameraman o meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka n na, comme santo, a ka santo shot sol taa. Wo a ka sele santo le. Niŋ a boyita luŋo meŋ na, wo luŋo le m foota a la, kaatuŋ cameraman o mu a ti, théâtre laa le mu a ti. Niŋ a jolonta doroŋ ŋa problème o soto. So wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n suulata laptop olu la, n suulata bagaasoolu la. Puru muŋ kamma, Sareti Bayilaa ye continuer. Kuu jamaa ye ke noo, because Sareti Bayilaa is not the only target. We have whole lots of movies mennu ye a loŋ ko, ke niŋ i finta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a be ke la taarikoo le ti. Yes. Ok, a baraka baake. Salaamu aleykum, baadiŋ jiibeerilaalu. Moo wo moo be tara ɲiŋ video jiibee kaŋ doroŋ. Nte too mu Lamin ne ti, Lamin Ceesay. M bota Jarra Soma le. But recently, m be resident in Bakau le. Baraka baake i ye n ɲininkaa meŋ na, ko m be loo dulaa meŋ taa kaŋ Sareti Bayilaa ɲiŋ tiyataroo ɲiŋ. Nte la loo dulaa jee, wo le mu family meŋ be detoo kono, meŋ keta Lamin Saret la family ti. Nte le faa ti. Nte le too mu Wasa ti. Itolu be detoo meŋ bee kono, nte booriŋo jee, baawo n dunta keloo le kono. N dunta keloo le kono saatewo kono. Daameŋ to i ye a loŋ i ye n dabari, kabiriŋ i ye n dabari, i naata n kaloo fili. Nte taata wo le ɲaama, ŋa n na dimbaa bula jee, n na dimbaa be wo detoo le kono. Yoo, bari komeŋ fiimoo le fanaŋ mu. I ye a loŋ fiimoo, comme n ka a jiibee ɲaameŋ, a ka taa le fo certain level, a si taa noo niŋ level doo fanaŋ na le. Bari komeŋ foloo foloo de, fiimoo ɲiŋ kono i ye meŋ tandi, komeŋ nte faata le daal. N faata le, n na dimbaalu be detoo kono, i be toorariŋ, n na musoolu be detoo kono, moo bee be toorariŋ n na kuwo la. Kunuŋ, kunuŋ, moo ye n break wo siifaa la le, ko n ka ite le jiibee, alitolu le la film jiibee nuŋ, Sareti Bayilaa, n ko a ye ko yes. A ko n ye ko bari, i ko ite faata jee, bari i faata jee, niŋ i be looriŋ jaŋ, m be diyaamoo la. N ko a ye haa, i ye a loŋ, fiimoo karaŋo le mu. I ye a loŋ n faata jee, bari meŋ ye a tinna n faata, kuwolu le keta. Yoo, wolu be society kono le, komeŋ m be wo le karandi kaŋ. I be a je la niŋ i ye a jiibee, i ye wo fiimoo, i ye a understand, i be a je la i fanaŋ si ke noo hakilituulaa ti society kono le. Baawo kuu le meŋ ye a loŋ ko, ntolu ye a ke tiyaataroo ti. Bari a si ke noo feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, moolu be a ke kaŋ, a be ke kaŋ faŋ, n si a fo a be ke kaŋ ne. Baawo tiyaataroo mu wo le ti, ite ka meŋ tandi moolu la. Ite ka a tandi moolu la. Doo ka a jiibee, wo ka a fo, ee, ɲiŋ be teŋ ne. Bari doo be a jiibee la, wo be ɲaa jiyo joloŋ na, muŋ kamma la, wo le be keeriŋ wo maarii la. Wa alaikum salam. Ŋa miŋ soto jaŋ, wo le too mu jumaa ti? Mariama Jaiteh. Mariama Jaiteh, i fanaŋ be Sareti Bayilaa fiimoo kono le ba? No, m maŋ tara jee, ntolu le moo kutoolu ti, i ye minnu taa. Alitolu le moo kutoolu ti, i ye minnu taa. Haa de. N lafita ka i ɲininkaa, muŋ ne ye i inspire fo i naata join Team Kitab, because drama team olu siyaata Gambia le. Team Kitab la team mu team le ti, team mu ye a loŋ ko team kendoo loŋ. Ok. A beteyaata le. A ɲanta le puru moo ye duŋ a la teamoo kono. Ok. Because muŋ ne ye a tinna n ko a ɲanta le puru moo ye duŋ a la teamoo kono. I la tiyaataroo ɲiŋ i ka karandiroo le ke jee. Niŋ i maŋ feŋ loŋ noo kunuŋ, niŋ i naata i ye itolu la tiyaataroo jiibee, fo i be feŋ loŋ na jee. Because i be kuma moyi la jee, meŋ be i karandi la. I be kuu je la jee, meŋ be i kunindi la saama. I ye a understand? So, wo daliloo ye a tinna, n lafita ka duŋ Team Kitab la teamoo kono. Teamoo ɲiŋ mu team hasayaariŋo le ti, because muŋ ne mu i la tiyaataroo kono niŋ i ye a juubee, biriŋ starting fo ending, i maŋ feŋ je jee miŋ ye a loŋ ko a haramta le, hani telefonoo miŋ mu telefonoo ti, i maŋ a je jee. I buka feŋ duŋ miŋ ye a loŋ ko a haramta le, i buka kuma haramuriŋ fo jee. So, wo dammaa ye a tinna ko, Wo a ye kuwo ye nte ŋaniyoo faa le, a ye n sondomoo muta. Wo le ye a tinna n wulita n na suwo kono, n naata ka Ba Kitaabu bali ŋa a la suwo kono, ka a yitandi a la ko, a la kuwo a be miŋ na, aniŋ a la dindiŋolu, a ye n ɲaa faa le. So, n fanaŋ lafita ka duŋ jee le, Ala kaŋ, Kiilaa kaŋ. Ala wo maarii tiimoo ɲiŋ, a ye taa ɲaato. Amiin, amiin. Kiilaa baa horomoo to, moo wo moo niŋ bi jee, Ala ye n so kambeŋo la, aniŋ ɲaato taa niŋ yiriwaa. M bee ye ɲoo muta, ŋa a muta Ba Kitaabu fee, n niŋ a ye continuer, Kiilaa baa horomoo. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Ŋa Misoro Jawara, too mu jumaa ti? Wo le mu Sadio Jeyde ti. Sadio Jeyde. Sadio Jeyde, naam. Sadio Jeyde. Fo i fanaŋ be Sadio. Sadio. Sadio Jeyte. Yaaraŋ kemaa le ite ti yaara faŋ. I fanaŋ be Sareti Bah la fiimoo kono le baŋ? Ntolu mu naa kutoolu le ti jee. Ntolu mu naa kutoolu. Ntolu mu naa kutoolu ti jee. Ok, n lafita ɲininkaa la, daliila jumaa le ye a tinna bii ite naata Team Kitaabu? Team Kitaabu, i la kuwo a be n kono ɲaameŋ. Fo n niŋ Ala miŋ ye a loŋ de. N be karandiroo le, be society karandi kaŋ ne. So ko saayiŋ i la tiyataroo ka taa miŋ kaŋ, a ka taa Gambia la culture kaŋ. So, kamma la, i la tiyataroo, a ye n ɲaa faa baake, n fanaŋ lafita duŋ na wo tiyataroo ɲiŋ ne kono. Oh, ok. Musoolu felentiŋ bii iftaar le be keeriŋ, ali naata jaŋ, kewolu alitolu ye muŋ ne dookuu? Ntolu kay moom, ntolu meeta siiriŋ jaŋ ne, meeta Ala batuu kaŋ ne, fo a mu dookuwolu ti. Wo mu dookuwolu ti kay. Bari musoolu be cikinoolu bala aniŋ kuwolu de, alitolu ye muŋ dookuu le? Ntolu fanaŋ, i maŋ a je n taata siiriŋo kamma la, niŋ i ye a je i fanaŋ be sii la. Ntolu le fanaŋ siiriŋo. Ntolu le siiriŋo. Bari alitolu fanaŋ kono faa la, ntolu fanaŋ naa dookuu. Wolu sii la miŋ kaŋ, ali ye a domo, ali ye a dookuu. Ntolu ye wo le kamanaŋ kay. Ok, saayiŋ i ye muŋ ne soto ka a fo Banjul TV? Banjul TV, niŋ i ye a je ko Banjul TV, i maatoo, i ye a la Gambiyanoo le je. I maatoo la Dakar TV, i maatoo la Bissau TV, ko Banjul TV. Kono Gambiyanoo le taama, an ŋa a muta ko n taa la ɲiŋ de, ɲoo kay moom. Moo bee taata kuleeruŋ be jee, i ye a busa, niŋ belendiŋ fintita i ye a maana jari-jari. I si a je pareeta le. Baraka baake waay. Ok. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam. I too diimaa? Nte too Mohamed Fati le ti. Mohamed Fati. I ka ntolu le moo kutoolu ti minnu naata Team Kitaabu. Nte lafita i ɲininkaa la, drama tiimoolu siyaata Gambia jaŋ ne. Muŋ na i naata Team Kitaabu? Nte, a keta n ɲe kontaani kuu baa le ti kabiriŋ Team Kitaabu ye n choose. Drama tiimoolu be siyaariŋ Gambia kono jaŋ ne, but ŋa Team Kitaabu le choose. Meŋ mu, i la drama ɲaa le ka diyaa n ɲe. Anduŋ i ka drama ke ɲaamiŋ, aniŋ n na culture ka taa noo le. Aniŋ Gambia la culture maacita le. So ŋa wo le je, a diyaata n ɲe, n seewoota, a buuɲaata n ma, n lafita le pour ka naa ka join Team Kitaabu. Wala bii iftaar be keeriŋ, atolu ye muŋ dookuu, ite ye muŋ dookuu le ke? Kaatu n te a fo atolu, ite ye muŋ dookuu le ke? Nte. Kaatu musoolu be dookuwo bee le ke kaŋ jaŋ. Haa, but n fanaŋ taata loolu kamma le, ŋa siiraŋolu naati, ŋa kuu jamaa le ke de. Musoolu be a ke kaŋ, but n fanaŋ be a ke kaŋ, n na kato kuwo ke kaŋ. I fanaŋ be kato kuwo ke kaŋ. Haa. Ayoo, a baraka baake, ama. Ok. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Alhamdulillah, ŋa Misoro Jawara, too mu jumaa ti? Aissatou Cissé, but jamaa ye a loŋ ka a fo n ɲe Aja. Ok, atolu le mu moolu ti minnu recruit newly? Haa de. Ok, muŋ ne ye i inspire fo i join ta Team Kitaabu? Team Kitaabu daal, a diyaata n ɲe le. Kitaabu faŋo la kuwo naturally diyaata n ɲe le, a maŋ ke bii ti. Because biriŋ wo time faŋ m be dindiŋ-yaa nuŋ, n ka bula gayolu nooma le niŋ i ka taa tiyaataroo la. But wo time la n maŋ chance soto n na alifaalu bulu daal pour ka join tiyaataroo kono. So, n niŋ Kitaabu la kuwolu naata fili ɲoo bulu teŋ ne. After biriŋ n faŋo kebeyaata fo n na n faŋo soto, tiimoo ɲiŋ naata n ɲaaboo kotenke. So ko biriŋ ŋa ali la fiimoo je miŋ fintita, miŋ keta Sareti Bah la ti, wo ye n so hamoo la baake pour ka join Team Kitaabu kono. Yeah. Saayiŋ, Banjul TV, muŋ ne soto ka a fo Banjul TV ko? Haa, Banjul TV daal, a maŋ ke bii le first day ti, n ka ali fenka, n ka ali je daal. Yeah, because n ka tu ali follow la on YouTube le always, anduŋ n subscribe ta jee le fanaŋ. Jee kay n be duwaa la gay le rek, Alamaa dookuwo samba la ɲaato, Alamaa sooneeyaa ali fanaŋ buloo kono taa niŋ naa. Because ɲiŋ maŋ easy de, a maŋ diyaa. Ntolu buka ali joo, Ala doroŋ ne be ali joo noo la. I la kuwo diyaata n ɲe le faŋ. A baraka baake.